CCF dawtu u le nau hna, mithmai ṭha, mithmai dawh he tonṭhannak caan ṭha an petu Pathian an i thangṭhatnak ko seh. Amen. Daejeon ah ka um i Daejeon hi muidawh minta min timi zong tampi an chuahnak sian ti ko nain Saul hong ra i hi tluk in muidawh nan rak tam ti hi ruan in hmu hna ca tampi zong kai lawm i CCF hi nan rak i dawh hringhran dah ti hi tuzan le ah pulpit cung ka dir pah hin ka vun hmu hna i kai lawm taktak si. Hmasa bik ah kei cu tlawmpal tein fehternak kan i tuah lai i kei hi Korea ram ah ka rak phanh hnu ah rian ka rak ṭuan i rian ka ṭuan dih hnu ah Kawlram lei tlung ṭhan i siangkai ah ka rak ka si. I atu hi M.Div ka ti i M.Div khawh in THM kum thumnak final ka kai lio pi si cuahmah. I tam te ahcun tukum hi Pathian nih a ka duhter kho hmanh maw ti hi ka thlacamnak a si. Hi kan nunnak tete cu an si bantukin hi ka lei ah hin a caan caan te lawng ah hin kan rak ra kho i mithmai thar tete hmu bal lomi zong tampi kan um lai natein Daejeon i ummi Helen pa tiah khan rak ka thei hram u ti kha keimah te theihter ah tuah kan duh. I zaangfahnak tein PowerPoint hi kan thlak piak ṭhan lo si kai lo ko hnga. Thla ka cam lai i thla ka cam khawh in keimah kai timhtuahmi video tlawmpal te zohnak kan ngei hna lai. Kan dihlak te thla cam hna sih. Bawipa Pathian, nang cu Thiang Thlarau na si i an biatu hna nih Bawipa Thiang Thlarau he kan i biak khawh nakhnga ding caah nang tu nih na Thiang Thlarau in kan kan ṭhutpi law cuticun Thiang Thlarau he nangmah an thangṭhat i an biatu CCF innchungkhar unau rual kan sinak hnga nang tu nih kan telpi hram ko sawh. Kan pumhnak, kan chim dingmi, kan rel dingmi, hlan kan in thangṭhatnak siseh, sharing siseh, Bawipa kan program vialte nang kan cohlan piak ko sawh. Jesuh nih min in thla ka cam Pa Pathian. Nan theih cio, nan hmuh cio cangmi video si ko lai nain ka sia herh ngai i Yatha cung ka cip ah Lai ca in ka si khawh tawk te van chap i ka van lim manh. Cucu tlawmpal te van zoh ṭi ding ka sawm hna. 59대 같은 말 한마디 속에 엄청난 비밀이 숨었습니다. 실용 다큐 말의 힘, 이제부터 시작합니다. 여기 막 지은 쌀밥이 있습니다. 그리고 각각의 병에 좋은 말과 나쁜 말을 붙이면 실험 준비는 끝입니다. 네, 안녕하세요. 부탁드립니다. 어? 어? 이게 뭐예요? 한 달 동안 네. 한쪽 병에는 좋은 말씀을 좀 해주시고요. 한쪽 병에는 듣기 싫은 말씀을 좀 해주세요. 아, 뚜껑을 열고요. 알아들을까요? 고맙습니다. 아, 예쁘다. 냄새 날 것 같아. 짜증나. 미워. 카메라 앞이라든지 짜증나는 거 짜증 안 나게 얘기하시고. 제대로 하면 짜증나게 할까요? 어우, 짜증나. 어우, 힘들어. 이런 말 못하는데. 아. 고맙습니다. 짜증나. 감사합니다. 짜증나. 아, 예쁘다. 아유, 짜증나. MBC 아나운서실과 일반 사무실 모두 다섯 곳을 전달했는데요. 4주 후 과연 어떤. 어떤 변화가 생길지 함께 기다려볼까요? 어, 잘 골랐습니다. 아, 바뀌신 물건이요? 이거죠? 오! 두 눈을 믿기 힘들 정도로 차이는 분명했습니다. 고맙습니다. 예쁘잖아요. 하얗고 뽀얀 곰팡이가 많이 생기긴 했는데 하얗고 뽀얀 곰팡이가 있고요. 이거는 좀 짜증나는 곰팡이가 생겼달까? 이 붙은 이름 그대로 따라오는 것 같아요. 좋은 말을 들려준 쌀밥에선 구수한 누룩 냄새가 났지만 나쁜 말을 들려준 쌀밥은 썩어버렸습니다. 대체 어떻게 했길래 이런 차이가 난 걸까요? 사랑해 사랑해 너무 예쁘다 고맙습니다 다다다다다 쏘아줬고요. 그리고 나서 가끔 예쁘잖아요? 그럼 나는 얘기도 안 했어요. 어 너무 부러워 짜증나 이렇게 하고 딱 놓거든요. 근데 저도 진짜 신기한 거예요. 차이가 이렇게 확연하게 보이니까. 저 사실 처음 이 시험 의뢰를 받았을 때 반신반의했거든요. 이 말 한마디로 이렇게 차이가 생길까. 근데 눈을 딱 보니까 저도 사실 좀 안 믿겨지고요. 신기하죠. 귀가 들리는 것도 아니고 뭐 세방소리가 들리는 것도 아닌데 혹시 귀가 방금 있나요? 3, 4일부터 이쪽이 막 변화가 되니까 아, 좋은 말을 해야 되겠다라는 생각? 그다음에 사람들한테도 속상한 일이 있거나 했을 때도 좋은 말을 많이 해서 이 사람들이 더 변화됐을 때도 이렇게 변화되지 않을까 생각이 들었어요. 굉장히 좀 놀랐고요. 처음 주셨을 때는 과연 될까라는 생각을 많이 했었는데요. 이제 이렇게 된 걸 보니까 이쁜 말을 더 많이 써야 되겠다는 생각이 듭니다. 박불이 한 달 동안 겪은 일을 기록한 사진인데요. 그 결과가 바로 여기 있습니다. 단지 좋은 말과 나쁜 말을 들려줬을 뿐인데 보이시죠? 이렇게 색깔이 확연하게 구분될 정도로 다르게 변해버렸습니다. 이게 만약 박풀이 아니고 우리의 가족이나 친구 혹은 직장 동료였다면 어땠을까요? 건강한 파동과 밝은 에너지를 전해주는 말의 힘을 새삼 깨닫게 됐습니다. 우리의 말과 글을 아끼고 지키는 길. 그 시작은 배설하는 말이 아닌 배려하는 말, 또 어렵고 난해한 글이 아닌 쉽고 편한 글을 쓰려는 노력에서부터 출발하는 건 어떨까요? 저부터 한번 실천해보죠. 여러분, 고맙습니다. 그리고 사랑합니다. Kai lawm. Kei hi ngakchia sinah phung a chim tawn ning ka si le mei kai tlaih zungzal le kai chok le hi ti ma chim i tlawmpal te kai siak lo ngai. Sihmanhsehlaw ka siak ka thiam lo ti kha ka mual hna. Hi tunai kan zoh bantuk khan vawleicung kan nunnak khua kan sak kan ti tluknak ah biachia nih zeitluk in dah mi a hrawh khawh i biaṭha nih mi zeitluk in dah a thlen khawh hna hnga a thlen khawh timi kha atu MDC nih an ṭhial i biachia cu minung hmanh chim loin a nung lomi thilri hmanh nih an theih i a rawk ti si. I proverb pakhat ah ka rel bal mi cu lei pakhat bia kaa khat nih hin minung tampi a thah hna bantukin bia kaa khat nih minung tampi a nunter ve hna ti ti proverb ka rel bal. Cucu, cucu atu kan atu chun dawtmi nunau sinah hin i ruah hna sih ti ka duh i i Vawleicung kan nunnak ah hin bia kaa khat zeiterek lo ah minung hi kan si biaṭhalo kan chim tawn. Nan theih bantukin Korea hi miphun zai ram an rak si i Korea ram ah hin hnarsau miphun le hnakhusau miphun ram atu Jeju Island hrawnghrang hin a luan cia khi khan tuanbia an chimnak ah atu thing pipi ah khan an seh tawn i an mithmai pipi kan langhter tawn le ka hmuh lengmang. Cucu zei hna si ti ahcun khuasau miphun le hnarsau miphun a si. Cucu nang na hnar a sau, nan miphun cu nan khaw sau ti ruangah tiah kum saupi an rak i tu le an rak i do le anmah an ci leng an rak i ti si. Cucu tuanbia Korea nih a chim. Cucu zeitirek lo te hnar sau ruang le khua sau ruang zeidah i sai. Cutluk cun an i do le an i cheih le an i tu. A luan cia nan theih ko lai dah ka ti. Mepe piahtana timi Korea vanlawng um Cucu thong sene lio ah mi vialte lakah a tur taktakmi vawleicung pi zong a hninmi mepe piahtana mepe ruangah piahtana chuak. Cucu zei ruang dah si ti ahcun mepe khawh cianak a pek timi le a khengnak a hun lo timi ah vanlawngpi ai thawh ciami cu an kirter riangmang i vawleicung phunzakip nih an ceih i mah vanlawng a neitu a fanu tiangin thawngthlaknak le zizunnak tiang chuak. I vawleicung kan nunnak ah hi bantuk thil in tampi kan tonmi zeiterek lo ah thil kan tonmi tampi um. Cucu kan ruah taktak tikah hin thil fate rak si. Nai kan theih bantuk Bawipa nih Korea pa bawi ah ti ruangah thi vialte chuak. Cucu bawi ah timi tham cu zeidah timi tham zeidah siknak si hnga ti zong hi hi phungchim kai timhtuah pa ka ruat. Le innchungkhar kan nunnak zongah hin cucu rak si ve. Nu le va zong chikkhat lo tiah Lian Do Dal video nan zoh ko lai. Chimphut a ling te le siah ti ruangah an nu cu a si. Le Laimi hi ka ruah lengmang tikah sik kan duh ahcun biakoih zia le biasiam zia cu kan thiam ning hi amak a zei ti lo hi a ling te le ka chiah cu si cu a hmaan lo maw ti ruangah hin mi kan complain i mi kan sik hna i mi kan kawk hna i cucun sual kan phawt hna. Cucu zei ruang dah a si? Innkuan ruang le thil fate ruangah innchungkhar Khrihfabu buainak a chuak. Korea ram ah an chim i ka uar lo ngaimi cu an church pastor pa ai cit dingmi Sonata maw Benz vei maw motor maw ti ruangah an Khrihfabu upa pawl an i tong ciammam le vul phui. Cucu zei ruang dah si hnga? Cu pastor pa ai cit dingmi Sonata le amah pension ruangah cu zeidah i sik hau hnga? Pastor pa nih cu theng cu ka cawk piak ko, cu theng cu ka cawk piak ko ti zong ti lo. Asinain Khrihfabu upa hna nih an ceih le kan anih cu cucu ai cit awk si, cucu ai tuah awk si, cucu ai cai lo ti bantuk ah aman ai lo ko mi tlawmpal te ai dang ko mi ah buainak Khrihfabu tiang ṭhennak chuah. Cu bantuk ve cun a zeitirek lo ah a ing a puang i a thinhangmi miphun hna kan tuah kan Bible ah kan hmuh. Bible rel ding hi PowerPoint in kan tuah nain a tlamtling deuh lo si ahcun kan Bible in kan rak i kau cio hna lai i a sau cu sau pa nain rel khawh kan i zuam lai. Rauh tuk lo cu PowerPoint zong thlak in Bible nan an hmai ah um dih cio hna maw? Si, tuchun ka Bible cang cacang thimi cu number dal 20 le dal khatnak cang khatnak in cang kuanak tiang si. Kanaan mi nih Israel an tuk. Phung tein kan rel hna lai, kan zapi tein. One, two, three. Kanaan miphun Arad ram siangpahrang Negeb i a ummi nih Israel mi hna cu an thim lam in an ra ti kha an theih tikah. Israel cu an doh i tlawmpal cu sal ah an tlaih hna. Cun Israel mi nih Bawipa sinah biakamnak an ser i, Hi mi hna cu kan kut chungah na kan pek ahcun an khua kha kan hrawh cikcek hna lai i, tiah an ti. Cun Bawipa nih Israel mi hna aw cu a ngaih i Kanaan mi hna cu an kut ah a pek hna. Anmah le an khua hna cu a hrawh cikcek hna. Cucaah Hormah tiah ti a si. Pahnihnak, Hor tlang in Edom ram kha hrial awkah rili sen lam kha an tlaih i lam ah mi hna cu an ing a puang. Cun mi hna nih cun Pathian le Moses kha an zaihnawh hna i, Zeicahdah ramlak i thi awkah hin Izipt in na kan chuahpi? Zeicahtiah rawl a um lo, ti a um lo i hi rawl ṭhalo hi cu kan fih, tiah a ti. Khi tikah Bawipa nih meirul kha mi lakah cun a thlah hna i mi kha a tuk hna caah Israel mi tampi an thi. Cun annih nih Moses sinah an ra i, Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Kannih sinah rul kha a lak nakhnga Bawipa sinah thla cam tuah, tiah an ti. Cucaah Moses nih annih caah thla a cam. Cun Bawipa nih Moses cu meirul pakhat in ser law tung cungah tar tuah, rul cungmi paoh nih an zoh tikah an nung lai, tiah a ti. Cucaah Moses nih dar rul pakhat a ser i tung cungah a tar. Cun rul nih pakhat a cuk hna tikah dar rul cu an zoh ahcun an nung. Si. Hi Baibal hi a ngaingai taktak ahcun zarhkhat asiloah nithum maw nili maw mah i an i cawnpiak tawnmi thenting bantuk an cawnpiak tawnmi sinain ka van ka van i ka van tawi khawhnak chung zeitindah nazi chair chung ah ka lim khawh la ka ti i tlak li a chuak i tlawmpal te sok sual zongah ka ngaithiam ti kha kan nawl cia hna. I kan Bible zongah kan zoh tikah Israel miphun hna cu Moses hmangin Egypt ram in sal ah chanhchuah an si. Egypt ram an hung chuak ciammam i kan theih bantukin Rili Senpi an phan. Rili Senpi an phanh tikah sal li an chuak ah a si ah hin a cheukhat cu an seh cuah ngai lo an ti. I thongtla balmi le erhkhumhmi a tongmi bal nih cun an theih lai nain kei zong mi palik an vuak i mah ruang cun kanmah hawi le paohpaoh kha meeting kan rak ngei i zan khat le ni khat zan kan rak riak bal. Thonginn chung i hong chuah i thaw a thian ve ning hna a ngam ve ning hi feeling theih bal. I thongtla bal mi zarkhat hi ti man to a kum in maw thla maw thla bal mi thonginn van chuah tikah zeitluk in dah lungthin a thian i lung a zan i pum a zan ti kha nan feeling khawh lai. Israel mi hna zong hi sal in hong chuah tikah hin zeitluk in dah a cheu cu an pum a zan lai i zeitluk in dah an ngamh a san lai i zeitluk in dah thazaang an ngah lai ti hi ka feeling te. Asinain a cheukhat cu an rak si ve lo. Sal i sau tuk kum 400 le kum 30 reng lo um tikah hin sentang um ai ziakmi zong um ve cang. Chuah i kal dok lo, zan dok lo, kir dok lo, thah lai tu kha a phangmi zong rak um ve. Cu tikah Moses cu an i thawh riangmang i hika Egypt ram ah thla dong lo maw? Hika nelrawn thesarawn ah cun phum ding tik na kan timh tiah an zai tawn. Pathian nih mi mi hna an zainak le Pathian nih Israel mi hna amah Pathian theihter dingah a auhmi hna hi minung sinak an rak theih lo tikah phun kip in an rak zai i complain an tuah. Cu tikah Pathian nih a mak ngai ding cu a thlah cangmi hna, luat u a ti cangmi hna, Faro zong lungdong cikcek in a tuah cangmi kha lunghahnak pek ṭhan ko si. Amah le a ralkap vialte kha lunghahnak an lung a hahter ṭhan hna ti. An lung a hahter ṭhan hna i dawi hna u, ṭha u, zeitik hmanh ah ka kut tang in an luat lai lo a ti hna i Faro nih a rangtum cu a cheih ṭhan i Izipt cu an dawi hna. Kha tikah Rili Sen kam ah cun an rak i tuai cang. Moses kha hi ti an zai ko. Zeitluk hin dah an hei bawmh hnga le zeitluk hin dah an hei ti hnga mu. Bible nih hin an zai ning hi ame part khat tu part khat an thatnak ko a ci. Asinain Moses nih Dai tein um ko. Pathian nih zeidah a tuah lai ti tu kha hngak ko. Kanmah nih zeihmanh kan tuah hau lai lo tiah a ti hna. Cucun Pathian nih Israel mi cu a van zaangfah ṭhan hna i rili pi cu a cheuter i a cheu lawng hmanh si loin rili cu lung zong a nai, tang zong a nai tikah vawlei ro khitkhet tiah a kalter hna i rilipi an chuak kho. An chuah bantukin Pathian cu an lawmh, an thangṭhat. Wow! Unau hoi cu thebak kan ti hnga. Asinain Israel mi khuaruahhar an sinak cu cutluk i Pathian nih khuaruahhar thil vialte a tuah cang hnu ah hin a cheu cu an i piang i a cheu cu an i piang kho ve ko. Hruaimi chungah hin a cheu cu an zum ko nain a cheu cu an zum lo tikah a zum lotu hna nih a zumtu hna kha an zumhnak an hrawh lila ṭhan hna i a zumtu he a zum lotu he cucun zero ve ṭhiam a um peng a si. Cucu hi Baibal in an kan chimhmi cu si. Cu khawh cun a voi hnihnak ah ah Pathian nih ka chuah cang hna i ka chan peng ko rih hna lai tiah Israel mi cu bia kam hna i an kal rih i Exodus dal hlei ah Israel mi hna cu Sur ram chung khan an lut i Sur ram car ah awlokchong vansang an um ṭhan. Sur ram car an phanh tikah an i thawh riangmang ṭhan i hi ram car ti zong um lomi din ti zong um lomi hin Moses zeiruang dah na ka chuahpi na ka kalpi ṭhan tiah Moses cu sual an phawt i Moses nih dai tein hngak ko dai tein zum ko ti Pathian sinah thla cam ṭhan. Pathian nih a zaangfah ṭhan hna i thingtan hmang in Moses kha thil a tuah hna. Cuka hika an phanhnak hmun ah hin cerhti lawng um in cerhti cu a kha ti si. Cerhti hi Lai lei ah kan din bal ve. Cerhti hi zeitluk i fim an khoih i cerh in a hong pawtmi ti kan din zong khan a tho lo taktak. Cerhti hi ka hi cu amah rili hmanh chim loin thetse rawl i ummi cerh a si caah hin a thut lai ning le a khat lai ning bak. Cun hi cerhti lakah zeitindah nung hna seh na kan ti? Ti kha nun awk ṭha lo. Zeitindah hi thetse rawl cun kan zaam khawh lai kan ti tikah Moses nih thla cam ṭhan i Bawipa nih a zaangfah ṭhan hna i thingten cu cerh ah an thlak i ti khatnak cu a lo ti si. Cun Bawipa cu an thangṭhat ṭhan i Israel mi hna cu an i lawm. Cuka hmun cun an chuak ṭhan i Sin ram cun ni 15 an kal hnuah eh sorry Sur ram cun an i thawh ṭhan i Sin ram an va phanh i ni 15 a rau. Ni 15 rauh tikah Israel mi cu cuka Sin ram hi Thessalon hi ni 15 hnu an va phanh tikah an ti zong hai phun lai i a ba cu an ba phun lai an rawl zong tam phun lai. Cu tikah Moses cu an zai an zai hnawh ṭhan. Zai hnawh ṭhan lo hmanh si lo hika in cun Baibal nih Moses cu a sik in an sik cang a ti. Pathian nih Egypt ram ah khan rak kan that law seh cu kan duh deuh. Asiloah Pathian khuakhannak hika ram ah hin pei si lo si lo a zat cang ko hi tiah an zai i Moses cu a sik in a sik ṭhan. Sihmanhsehlaw Moses nih dai tein um ko, zum ko. Pathian nih zeidah tuah lai ti tu kha hngak ko ti Pathian nih Moses nih Pathian sinah thla cam tikah Pathian nih cuka cu khuaruahhar in Ti lung in ti a chuahter i cu lung in ti a chuahter lawng hmanh si loin mana rawl a thlak rih hna. Nimte sa le mana in hika hin a cawm rih hna hi. Cucun hika khaan chungah hin zeidah an kan cawkpiak an kan cawnpiak ti ahcun Moses nih kha Zinglei cu an hung tho i mana rawl kha an hmuh bal lo tikah vur bantuk in a rangmi kha an hmuh tikah hi zeidah a si timi kha mi nan thei lo caah mana ti an sak. Hi zeidah a si tiah Pathian nih an pekmi hna si. I khawm u. Inn ah vei u, asinain thaizing tiang i chiah hlah tiah nawl pek. Asinain an rawl tlam lung in Israel mi nih cun He tiah hakkau in ai khawmmi zong tampi an um hna. Asihmanhsehlaw hika zawn ah Pathian nih hneksaknak a tuah zungzal hna. Tam tuk in ai charmi kha a thaizing ah an mana an changreu rawl cang an zoh tikah rungrul bak ai cang. A thu cikcek. Cu khawh cun cu lawng si rih loin tampi a tharmi he tlawmte a tharmi he an ei i an pawkhim an zaktawk aa khat dih ti si. Cucun Moses nih kha tuzer cu ni sarihnak cu Pathian thangṭhat ni a si dai cang ca hin niruk ni nan charmi tu cu zarh pali ca tiang char u law Zarhpini cu din ni le amah sin pekchanh ni kan hman lai tiah a ti. Asinain Israel mi hi an thin a phang cang. Zei ruangah tiah cun Kanaan ram chung va kal ding va luhnak ding ah hin tam tuk ni tam tuk kal rih ding si caah hin hakkauh in pawṭam tampi le tihal tampi an tuar tikah hakkauh in niruk ni ah rawl an tlung ṭhan ti si. I zarhpini ah cun a cheu cu a hung phan i zarhpini cu a hung phan i cu tikah Pathian pekchanh ni ah mi zapi cu an i pum. Sihmanhlaw a cheu cu a ti. A cheu cu Pathian thangṭhat lo khan cu mana rawl tu cu an kawl i pakhat hmanh an hmu lo ti. Bawipa thil tuah hi mah Korea ram kan hong phanh ramdang kan phanh tikah hin Laimi le Khrihfami kan ralpi cu zeidah a si ti si zarhpini hi a si. Hakkau in zarhpini tham cu pawi lo hika zong Pathian cu thangṭhat khawh si ko Pathian cu hika zong ko um ko kan ti men ko lai nain a si lo. Pathian nih Pathian thangṭhat ni i din ni a timi ah hin amah thangṭhat lawnglawng a kha duhtu Pathian a si. Pathian nih sungpar co a si. I kurak phanh ka zarhpini rian a ṭuan lai. Zarhpini ṭuan ding sin ka phuak ko. Pathian zaangfahnak tein Korea ram ah saupi bawm cang mi zarhpini zeitik hmanh ah ṭuan lo. Hotel ka ṭuan lio ah zanlei hnu a rak ra ne an ka ti zei ti awk ṭha lo e zanlei ah ka kal. Cu hmanh cu mah tampi ka ul cangmi cu cu tuah ṭhan cu ka ti hna zanlei hnu kai pumh dih hnu a si lungsarem lo cu ka pum ṭhan. Cu bantuk cun Hi zarhpini a ul lomi ah Israel ram Israel miphun hna hi zeitindah hrem an um ṭhan ti si ahcun kan zoh ṭhan lai. Israel mi cu Sin in an i thawh ṭhan i Rephidim timi ramcar ram a phan ṭhan. Hika ramcar ram phanh ko ah hin Israel mi hi an an tlok ci lawng hmanh si ti lo a buai khin an buai cang la tiah khin hi Bible hi langhter mi hin ka lung ah hung chuak. Hika hika hin Egypt ram in ziang hin a kan chuahpi. Asilo cun hika hin kan that ti lo um he Pathian nang cu zeizong ko a tuah khotu na si i kan that dih lo ko. Zeiruang dah mi vainam lakah kan nupi le kan fale kan unau kan sal vialte kal dih ding cu a si kho hrim lo kan that dih ko ti an ti. Nain Moses nih an zainak aw kha a theih i thla a cam. Thla cam tikah Bawipa lung in cheh an ka timh cang ko a ti Moses nih. Lung in cheh hnik an ka timh cang ko eh. Zeicahtiah cun thinhan sawh hmanh khi an si ti lo. An thin a han hmanh khi ṭihnung an si cang zeitin ka tuah hna lai hi miphun hi. Cu ahcun Pathian nih khuaruahhar thil in ti zong a rak pek hna, mana zong a pek hna. Asinain hika hin cun Pathian nih a voi khatnak, a voi hnihnak, a voi thumnak ka chanhchuah hna, ka dawt hna lai. Keimah hika hin cun an ka theih cang ko la tiah hin Pathian zong lungsau caan chance a pek hna. Cu lawng si rih hlah. Baibal kan rel bantuk khan Amalek ralkap hna nih Israel mi hi an thahrim in thaba tuk in an hong ra timi kha an theih tikah Amalek le ralkap hna nih an zuan hnawh ṭhan hna i Israel mipi cu an tuk ṭhan hna. Israel cu an tuk hna tikah Moses nih Joshua kha mi tlawmpal kha um hna law tu tuah hna. Kei tlang ka kai lai i tlang ah Bawipa khuaruahhar thil ti khawhnak ka hal lai a ti i Moses nih a kut a thlir chung paoh le a ṭhiangṭhunh a thlir chung paoh kha Joshua le a ralkap nih cun an tuk hna i Amalek ralkap ṭhawng cu cuka cun an thi an phuh cikcek hna. Hika hin ral zong cutluk i thabat an thabat bu in tuahhmanh law ra sel in an zaam tikah hin zeiti khi dah i ken hna sehlaw zei hriamnam hi tling khatkhat in nei hna seh ti hi ruah awk um ngai. Cuka cun Kanaan mi cu a teiter hna i Pathian nih a hruai hna. A donghnak ah Pathian nih Israel miphun cu a hruai hna i Hor tlang in Edom an va phan ti si. Israel mi cu hika Sin khan an i thawk i Rephidim, Rephidim khan an kal ṭhan i Rephidim i Kanaan mi an tei hna hnuah khan atu cu Hor tlang an va phan cang. Hor tlang an phanh ah hin cun Israel mi hi an tlok, an cir, an zai tuk ah hin a mak cang. Cu tikah an i thawh riangmang i hika Hortlang hi a car in a car, rawl zong um lo, rawl zong um lonak hmun, ti zong um lonak hmun ah hin ziah hme Egypt ram chung sin ah kan chuah ṭhan an ti. An zai. Israel miphun an zai i Pathian nih a zaangfah lengmang ko hna, an ka theih ahcun a ti ko hna, an zai ṭhan, an ka theihnak ding ah cun a ti lam ṭha khuaruahhar thil a phunphun a pek ko hna bu hin hi tiah hin an lung a piang kho lo. Tuah hmanh mi mak taktak an si. A donghnak ah cun Pathian Moses le Aaron cung lawng hmanh si lo khan Pathian cung zongah an zai cang a ti. Pathian cu a sik in an sik i Pathian cu a tlawh in an tlawh tir ko ee ti. Cu lawng hmanh si loin na kan pekmi rawl mana le mingte hi a fing kan fing ti cu. Cu tluk rawl ṭam i hakau in rak i ru i thi deng in a thlan thlatam tuk mana in a cawmmi hna kha na kan pekmi hi a fim kan fim ti cu an zai tuk. Minung hi zai i inn pawl ah cun bialo le bialo lawng te chim si. Zeitluk in dah bia kaa khat le bia ṭhalo hi mi a hrawh i mi zeitluk in dah a thlen hna ti tikah Pathian zong hika hin um sawh ti. Na kan pekmi kan fih an ti cangka Pathian nih Israel mi hna zeicen rimruam he ka cawnpiaknak le ka chimhhrinmi hi nan lung a pian kho lai lo a ti i cuka cun cuka hmun Hortlang Hortlang an phanh i rili sen kan hrial rih lai an ti lio ah hin cuka cun meirul a ti rul vei Bible nih cun meirul a thlah ciammam i cu meirul nih cun Israel miphun cu a cuk dih hna. A cuk hna i a cukmi hna paoh cu an thi. Mi, tam, mi tampi an thi a ti. Cu tikah an i thawh riangmang ṭhan i, Bawipa, kan palh cikcek. Nangmah cungah lawngah si loin Moses cung zongah kan zaimi hi kan palh taktak si. Rak kan ngaithiam. Kan sual hringhran dah ti hna seh law Bawipa he a lung ai len kho men a si. Asinain kan palh ko kan ngaithiam ti khan ti lo le kan palh cangmi hi tuah hmanh law mi pakhat nih rak ka ngaithiam ko ti maw a duh deuh hnga ka palh ka palh le si ti hna si lo maw Pathian zong cu Moses le nangmah cung i kan zaimi cu kan palh. Cucaah cun an ti rih cu. Cucaah cun hi rul hi kan lakpiak ṭhan law tiah Moses kha zei kan ti kha thla kan campiak rih ko tiah an Asinain Moses nih Bawipa fialmi bantukin Israel cu hlaw a tim ve hna. A hruai cio ko hna. Zeitluk i an zai khawh, zeitluk i an pop an velh, an phur an cir zongah an chim bantuk te cun thla cam ṭhan. Pathian nih hika hin biakamnak le phunglam a ser ve ṭhan. Moses Dar rul cu ser law tar piak tuah hna. Hika zawn hin ka uar ngaimi cu zeidah a si ti ahcun rul nih a cukmi hna rul hi na theih ko la. Rul cu a mui hmuh hmanh hi a ṭih na ṭih cuk cu chim lo in. Hika hin rul Meirul a thlahmi hi rul Israel ram i muidawh lo pawl, lulian pawl, a virus a hrang takmi pawl rul khi an si lai dah ka ti. A hmanthlak le amah shepherd a timi rul. Cu ahcun Moses nih ai thawh, Pathian nih a thawh i Moses cu cu bantuk rul cu ser tuah a ti i rul cu a ser i a Pathian nih Hi dar rul a zur a zohmi paoh nan dam la a ti a ti hna tikah Israel mi cu a cheukhat an nih a chuak. Hi tluk in rul mui mu zong an duh ti lo. Rul a tam tuk ah kan luak zong chuak cang. Duh le kan cu dih ko seh kan thi dih ko la. Zeitin ah Rul hi tluk kan ṭihmi le hi tluk i rul kan huatmi hi rul cu kan zoh huam ṭhan ti lai tiah a timi cheukhat hi an um. Israel mi zong cu rul cu zoh lai hi an huam ti lo. A zoh ding hi an nek hrim an i nek kho ti lo. Asinain Pathian bia a si. Pathian nih zoh u, a zohmi paoh nih damnak an hmu lai a ti caah a zohmi paoh nih damnak an hmu. Pathian nih thangṭhatnak ko seh. Cu si ahcun zei ruangah dah Pathian nih Israel mi vial hi hi cencen a hruai hna hin hneksaknak lenglawng hi a pek hna? Rawh um. Cucu ruah hna usih ti ka duh. Zei ruangah dah hei hruai ko hna le Egypt kha tluk in Pharaoh bilung khong pa hmat a tei piak cang hna i a chuah cang ko hna cun Israel cu an i tinhnak hmun Kanaan ram lei ah cun dai tein tluang tein indirect in a hei hruai ko hna lo. Asinain hika an kan cawnpiak cu Pathian nih amah kha fiang tein ka thei hna sehlaw zeizong vialte thil a ti khotu Pathian Israel Pathian ka sinak hi ka thei hna seh ti hi a duh bik mi si. Cucu an theih lo ruang le cucu an philh ruang le zeitluk i amazing khuaruahhar thil a tuah hna zongah an philh ṭualmal ko. Cucaah cun dawtmi u le nau kan kannih zong Pathian nih muihnak chung an kan chuah i Pathian an kan theihter. Pathian nih lam an kan hruai kan kal cuahmah ko nain kannih zong Israel mi bantukin mi tlok cia kan zai kan sipuai ah siseh kan innchungkhar ah siseh kan Khrihfabu ah siseh kan rian ah maw ka vapa ruang maw ka nupi ruang ah maw Pathian kan kal caan kan kaltak caan tampi kan philh caan tampi keimah tlawmpal in kong kan chim ta lai. Tangkha kawl cang ka Philippine ah ka kal i Philippine ka va phan ka chim zong chim cang men. Philippine ka va phan i ka phanh le cangka hin ramdang pei ka phan tiah Pathian in lam ah ka hruai tiah kai nuam ngai. Asinain Philippine ka phanh le cangka hin sizung voi khat ka phan. Ka phan i biatak tein ka zual i cucu zei zawtnak hmanh um lo. Mak ngai. Pathian hi ka ram nu le pa um lonak hmun hian zei nak fahter tiah Pathian cu ka rak zai hnawh ve. Asinain ka konglam le ka hnulei ka zoh tikah hin Pathian nih a rak ka kawhnak, a rak ka hneksaknak te ka tuarmi lawng te a si. Cu lawng si rih lah, cu ahcun kai thei rih lo. Pathian panh ding le Bible siang kai ding kai thawh komi zong kha ka philh i ka nunning kha ka kaltak i cu tlawmpal ahcun mah le chungkhar cung bak in nam in phunli bak ah hmunhma ka tong. Cucu mi ka ceihnak hna le cucun um ti hlah u, thil ṭha si thil ṭha tuah hlah u, zu ding hlah u ti ka va tuahnak ka va ceihnak hna keimah tu kha nam tein phun ding an ka sawm. Natein thi hlah seh tein an ka sawm ve ka thi kho lo. Ka lu le ka liang le hika ka tai le ka tawk ah hmun li ah ka thi ka khat dih. Cucu Bawipa hi ka Philippine ram ah zeitin he hi tuar ding na phatter tiah thla ka cam i cu zan cu sizung ah a phan i sizung zan khuadoi kai tim lo. Ka ruahmi cu Pathian nih hniksaknak tampi a ka tuahmi zong hi a si ko lai ti hi ka ruah. Asinain Korea ram hong phan i Korea ram ka phanh zong ah hin Pathian hniksaknak hi fawi tein ka thei rih lo. Duhnak poah ka pial, duhnak poah ka tlau, duhnak poah ah Pathian hi a thlen in ka thlen. Nan si cio ve lai. A ṭha bantuk, a ṭhalo bantuk, a caan ahcun a fel ngai phun. Zeitik hmanh kum cu ka tlolh bal ve lo. Zeitik hmanh ah chiat ṭhat ti zong ka tlolh bal lo. Chin hau lawi zeitik hmanh ah ka tlolh bal ve lo. Asinain Pathian hi a zum bantuk, zum lo bantuk, a phal bantuk, phal lo bantuk, a piangthar pungsan in kum peng. Pathian nih dan a ka tat tiah ka ruah mi si. Zei ka tuah hmanh ah awng in kho lo. Phaisa ka khon ka ti zongah kum sen kum riat ka khon mi hi ai vai hon e o o tum. Cucu Pathian hi kan i bochan bantuk bochan lo bantuk a duh bantuk duh lo bantuk Zarhpini cu fel ngai in um tung i leng vial ah zeihmanh si lo kha kha hi Israel hna mui hi kan keng ve ko hlah maw ti hi ka ruat. A cheu cu Pathian sin zongah thla ka cam cang, Pathian sin zong zatawk ai pumpe cang, asinain ka ong min lo, ka lung a dong cang timi zong um ve. Pathian nih kei zong ka lung dongh hnu ah Hika bang ah siangkai ṭhan ding a ka timhtuah piak. Mi sin zong tampi ka chim tete zong ka khan kum sarih kum riat rian kai ṭuan kai timi nakin sianginn kum thum kum li te ka kaimi hi kai lungpi deuh. Dawt u le nau hna, Israel mi bantukin a zum bantuk zum lo dok bantuk kan um maw? Zeidah an kan dawn khan bin tuk hi si. Kha hna vialte kan nunnak chung zoh usih. Kir u law atu kan tonmi lawng hi Chikkhat te Israel mi zong he an tonmi te lawng kha an i buaipi. A hlan mana rawl thlakmi vialte, Egypt ram chung a chuahmi vialte, rili a cheumi vialte kha tuak hna sehlaw kan nih si lo si law Israel mi nak kan i ning deuh men la dak te. Natein chikkhat lawng an phih cang. Pathian hi khamhtu taktak a si le an kan khamhtu taktak, an kan siamtu taktak ti an cohlan chung vialte kha Pathian nih an pek. Dawtmi u le nau hna, kannih zong hi vawleicung kan nunnak ah Kannih cu Pathian nih kawhmi ram chungin a muimi chung chuah kan si cang i zungzal nunnak lam ah a kan hruai cuahmah lio pi a si. Zungzal nunnak lam kan kal cuahmah lio ah hin a cheu cu Israel bantuk zong in kan innchungkhar kong ah, kan sipuazi kong ah, kan rian kong ah, kan innchungkhar kan nu le va kong ah kan buai hna. Kan sian kong ah kan kan inn le lo phaisa kong ah ai ngal le lungdong zong an cang. Asinain hika zawn ah hin Israel mi hna choice pakhat te pek cang hna. Kha hlan chung cu zaangfah thawh in Moses nih thla a cam a zaangfah hna a dawt hna. Asinain hika Hor tlang an phanh ahhin cun Pathian nih choice i thim khawhnak a pek hna. Cucu atu nai video kan zohmi bantuk biachia maw biaṭha maw zumhnak maw zumhlonak maw pek cang hna. An duh lo taktakmi chung a hniksak hna. Hi sawhnak ah hi ti ding u law nan dam dih lai kan selaw an din dih men lai. An i hne dih men lai. Asinain rul a siam tikah rul cu a zoh zong an zoh ti lo. An hnek bak an hnek ti lo. I thawk law kam khat lei har ngai ngai la. Rul in cuk hi rul zoh ṭhan. Rul bi can ta lai zeitluk in dah Moses a siammi zong rul cu a ṭih a va nun hnga. Moses cu thiam tuk aw. A lei zong a chakter lai cu ding phun in a siam men lai lo. Cucu zong zong an in hne kho ti lo. An ṭih tuk hringhran cang. Asinatein cu chungah a zummi paoh cu damnak an hmu. Pathian nih thangṭhat ko seh. Kannih zong cu chung kan um lio ahcun Pathian nih choice a kan pek ve i na zum lai maw zum lo kan zapi tein Johan Thawngṭha kan ka kau piak law zapi tein kan Johan Thawngṭha dal thum a hme hlei in hlei nga. Nan hmu maw? Nan hmu dih maw? Si kan zapi te kan rel la te dawtnak in ka sawm hna. Moses nih darul kha thisa ram lakah a tar bantuk khan mi fapa zong hi tar a si ve lai. Cucaah cun amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kannih zong hi muihnak chungah a zapi cu a thimi zong kan um. Thawhṭhannak ding zongah hin confident a ngei ti lo i a tu cangmi zong nan um men lai, kan um lai. Pathian nih khamhmi kan si cang i a fa a siami kan si cang i zungzal nunnak ram kan kal tikah hin kan i khikkhaknak maw chungkhar ruangah maw kan sipuai ruangah maw kan thil tuahmi ruangah maw kan sehzung ruangah maw a tlumi tampi kan um lai. Asinain Pathian nih choice an kan pek ṭhan i minung nih zoh an huam lo tukmi kan ṭhi taktakmi vailamtah tum a kan hmuhsak. Vailamtah cu misual mi hna tisawhnak ah tedan pekmi hna tahnak vailamtah vailamtah hi Jesuh hi rak tah hna selaw vailamtah tung hi a hmuh zong kan duh la kan inn pawngkam chiah kan duh la asinain khuaruahhar a simi cu cu vailamtah tung bakin Pathian nih an kan hniksak i hi vailamtah tung cu Moses nih thasara mi a rak tarmi Darun bantukin tar a si ve lai i cu vailam a zawhmi paoh le cu vailam lei a hoihmi paoh cu zungzal nunnak nan ngei lai. Bawipa min thangṭhatnak ko seh. Dawtmi u le nau hna, zeitluk a har ko zongah zungzal nunnak ding ah cun vailam le kha zoh ko hna usih. Vailam lawnglawng hi tlamtlinnak Pathian nih zeizong vialte thil a tuah khawhnak cucu vailam cu zoh ve zungzal hna si law kum thong ti le kum he ru vailamtah tung i zoh in amah lam kha panh in zungzal nunnak lam lei ah a kal zungzalmi sisiak unau rual innchungkhar kan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak pek pek ko seh. Zapi tein thla kan cam ṭi hna. Zaangfahnak tein hmasa ding in prayer worship team zaangfahnak tein zaangfahnak nawl hna i rak chuah piak law thla kan cam. Thla ka sim dih maw? Thla an Khrih ko. Zakka tein mei kha rak kan hmih law kan zapi tein a um hmanh bang lo tein Pathian sinah thla kan cam ṭi hna lai i Pathian sinah pumpeknak cun Pathian sinah sual le ngaihchihnak thlacamnak kan nei hna lai kha ka sawm hna. Thank. Nannih cu muihnak chung kham cangmi an si. Thi hlan lo zungzal nunnak vanram ah kal dingin Pathian nih chanchuahmi an si cang. Cu kan kalnak hmun ah cun Pathian hniksaknak le Pathian nih ka thei hna seh, khamhtu taktak ka si. Israel Pathian, zeizong vialte thil a tuah khotu Pathian ka sinak hi ka thei hna seh tiah hniksaknak tampi an kan pek. Cu hniksaknak cu a thei i tuzan le tuchun caan zongah cu hniksaknak cu a thei i Pathian khalan chung na hneksaknak ka rak theih lo caah Bawipa ka ngaithiam. Bawipa, atu cun na vailam lei ka zoh cang lai i zungzal nunnak, zungzal khamhnak cu a tingco khomi ka si nakhnga nangmah duhnak ah lam ka hruai ṭhan law na hniksaknak cu a tei khomi ka si nakhnga tiin kan zapi tein aw chuah buin thlacam hna usih. Bawipa Pathian, na thawngṭha na kan theihter ṭhan caah kan i lawm tuk in thangṭhatnak ko seh. Bawipa, khalan chung nangmah kan i philh i khalan chung thangṭhat ding na sinak zongah kan in thangṭhat lo i Bawipa zeizong vialte thil tuah khotu Pathian zungzal hmunmi pa na sinak zong kha philh in kan nuncan tampi um. Kan sualnak kan ngaithiam law cucu Bawipa Israel ram ah khuaruahhar thil na tuahmi vialte le Moses nih Bawipa dar rul cu a tar i cu dar rul a zungmi paoh nih damnak an hmuh bantuk in Bawipa kan caah vailamtah na tar i cu vailamtah cu Bawipa kan zoh lo caan zong tampi um caah kan sualnak kan ngaithiam law kan sualnak Bawipa rak kan ngaithiam law na lei ah lam kan hruai ṭhan ko ti na sinah kha kan in hal ṭhan. Bawipa Nangmah lawng cun khoika hmanh ah a pet kho le mah tein zeihmanh tuah kho lomi kan si. Nangmah tu kan dawmtlai ṭhan law cucucu nangmah lei kan hawih ṭhan i nangmah kan in zoh khawh ṭhannak dingah Bawipa rak kan thawhter ṭhan la lam kan hruai ko ti na zaangfah a rin kan sualnak ngaithiam bu le hmailei kan nunnak zeizong vialte na kut chanh in Jesuh min in thla cam Pathian. Amen. Si tam kita no. Caan ta kan i chairman lai.